Parlemanter, le Haut Commissaire Adjoint de l'Inde, le Prezidan e kamarad Balraj Naroo, bann manm de Mauritius Marathi Mandali Federation, Mauritius Marathi Cultural Centre Trust et du Marathi Speaking Union, le minis Mahen Gondeea e so madam, bann frer e ser de la kominote Marathi, e osi nou pe selebre Gujarati Day, mo dir enn mersi a prezans lonorab Bhagwan e bann distinge invite. Se touzour enn gran plezir pou retrouv mwa parmi zot pou selebre enn de pli gran personalite de Lenn, an partikilie de Leta Maharashtra, Shivaji Maharaj. Enn personaz ki nou pe selebre azordi, 396 an de sela, poz ou kestion, kifer nou pe selebre li zordi? Se parski seki linn fer dan so lavi. Lavi kourt. Linn mor, mo krwar, laz 50 an. Bien kourt. Me linn les enn anprint permanan. Sete enn de pli gran gerye dan listwar de Lenn. E se enn vre patriot. Patriot ki vedir? Vedir ki ou pei pas avan tou kiksoz. Se ou pei ki pli inportan. E li se enn lider vizioner. Taler la, le minis Mahen Gondeea pe koz lor leadership. Mo krwar le prezidan osi, Balraj Naroo, inn koz lor leadership. Leadership vedir pa ki kiksoz ansam sa. Enn bann zafer ki ou bizin, ou bizin ena vizion, long term. Get lwin. Zame li ti aksepte, Shivaji Maharaj, zame li ti aksepte ni linzistis, ni dominer. Li pa ti zis enn lider, kouma mo pe dir. Li ti ena, li ti konn bann taknik, taktik militer. Ofe, li ti konn fer stratezi. Li ti oblize fer stratezi, parski li pe lager bann larme boukou pli for ki li, boukou pli nonbre. Me enn zafer ki ti prone toultan, se linite. Li ti konpran ki kondision sine qua non dan ninport ki konba, se linite. Si ou pena linite, ou pa kapav gagne, li inposib. Se poukwa nou dir si bann gran, pa bann lider koumsa, pa vinn toulezour lor later sa. Parey kouma Jules César, parey kouma Alexander the Great, de tanzantan zot paret sa. Me zot les enn tras ki zordi ki apre komie bann ane nou pe koz li e nou pe selebre li. Isi osi nou gagn bann gran patriot. Sorti Maharashtra, me sorti Gujarat osi. Mo rapel, mo'nn gagn sans ekout li dan diskour mwa, avan lindepandans. Pandit Sahadev, kouma ti apel osi Daji Rama. Li ti dabor ti enn profeser Marathi, Hindi, apre li montre Sanskrit osi. Apre sa, li angaz li avek, dan lepok Manilal Doctor, li'nn ede pou fer mouvman Arya Samaj. Apre sa, parski li osi pa ti kont inzistis, li'nn zwenn Dokter Maurice Curé pou le konba ki ti pe, Parti Travayis ti forme a lepok la, e ti prezan le 23 fevriye 1936 akote Dokter Maurice Curé pou le konba ki Parti Travayis komanse sa lepok la. Nou ena bann lezot ankor, Sheila Bappoo, zordi o komiser an Enn. Li ti enn minis eksepsionelman kapab, toultan mo dir sa. Mo trouv nou kamarad Mahen osi pe swiv so tras. Dayer, li'nn montre Mahen boukou kiksoz sa. Mo kone. Ena enn lot dimoun la, Balraj Naroo. Ou kone, mo kapav dir ou, mo pe dir sa divan li, Balraj Naroo, mo pa ti konn li, mwa. Ler mo gagn eleksion, Ena dimoun vinn dir mwa, pa pou dir kisannla. Vinn dir mwa, fer atansion ek Balraj Naroo, hein. Li lot kote, on dirait. Mo apel li, li temwin. Kone ki mo dir li? Mo dir, Misie Naroo, pou mwa, nou dan demokrasi, ou kapav fer seki ou anvi dan eleksion. Pou mwa, seki mo le, ou travay pou lakominote Marathi e nou gagn rezilta, nou koopere, nou gagn rezilta ansam. Se koumsa ki mo konn li. Zame mo pa'nn dir li, se pa to kont, se pa ki zistwar. Pena sa dan mwa. Dan demokrasi, dimoun ena drwa osi. Me mo'nn konn li de pli an pli apre. E mo kone, li enn konbatan, li enn patriot. Mwa, enn zour, ler mo ti arete tousala, mo pe get televizion, mo trouv bannla pe aret li, pe amenn li Central CID. E mo kone ki zot inn fer. Zot inn apel li dan biro Premie Minis pou dir, si ou pa sanze, pe boukou difikilte ou pou gagne. Me mo salie so kouraz, li dir, mo pa per difikilte, mwa. Mo ena prinsip dan lavi. Se koumsa Shivaji Maharaj inn fer. E la, mo kapav dir ou, mo pe explik li, ena enn pos inportan ki li pou okipe tre biento. Ki fer nou tarde, ki fer nou tarde, parski ena bann prosedir ki nou bizin swiv. Pou ena bann sanzman ki nou pe fer, e mo espere tre biento li pou okip sa pozision la. Shivaji Maharaj, so leritaz, li res santral dan lidantite di Maharashtra. E nou pe koz osi Gujarat Day. Fode pa nou bliye, nou ena enn gran Gujarati la, Rajesh Bhagwan. Pa pou nanye nou apel li bulldozer. Li kraz partou, li. Mo kapav dir ou, e tou dimoun kapav dir ou, Mahen kapav dir ou, tou lezot minis kapav dir ou. Ou telefonn Rajesh, ou dir li, get enn kou si to kapav fer sa. 24 er boukou sa, hein, pou li. Li pou fer, li pou al sir plas. Li pou ale, li pou gete. Gran mersi nou bann dimoun koumsa. Nou finn ena bann lezot ero sorti Gujarat. Mo pans Harilal Vaghji, enn de bann pli gran speaker ki Moris inn kone. E mo dir ou enn zafer, parfwa mwa, se mo kalkile. Vaghji, kot ti poze? Li ti poz, sa lepok la, Pamplemousses, Triolet, swa ti ansam, Rivière du Rempart. Li ti poz kandida laba. E li ti eli. Ou trouve ki mannyer nou, olie progrese, nou pe rekile. Deziem dimoun ki eli, avek Sir Seewoosagur, sete Bijador. Me zordi, si mo fer sa konbinezon la dan nimero 5, pa posib, malerezman. Samem ki erer nou fer, toultan mo dir, se inkrwayab ki manier Bondie donn nou lespri, me nou pa servi. Nou tou zanfan Bondie. E ou kone nou bann zenn ADN, 99% parey. Ki ou enn Zapone, ki ou enn Eskimo, ki ou enn Indien, ki ou enn Pakistane, ki ou enn Eropeen, li parey. Savedir nou lager lor ki zafer la, lor pwin 1%. Sa ki nou pe trouv diferans nou. Lakoz sa mo dir ou, lavi Shivaji Maharaj, nou bizin lir lor so lavi. Parski li konpran sa bien vit, dan so larme, ti ena tou. Pa zis Marathi, ti ena mizilman, ti ena kretien dan so larme. E li toultan pronn linite. Dayer, li bon zot kone ki sertin sitadel dan Maharashtra ki finn konstrir par li, ki inspire de so bann defans li Shivaji ti fer. Zordi inskri dan patrimwann UNESCO, mo krwar depi lane dernier, si mo pa tronpe. E dan so konba toultan linn stratezik, linn konn inove, e kot bizin linn servi taktik gerila. Ena bann lezot lider inn swiv li. Vietnam, se enn lexanp. Inn lager kont enn larme kouma larme amerikenn. Me selman, Shivaji ti ena li dan so lespri, bizin liber Maharashtra ek Lenn. E li ti konpran ki enn sosiete pa kapav avanse si ena bann diferans, tro bel diferans ant zot, ki bizin viv dan larmoni. Li ti krwar dan sans egal, sa lepok la, e ki bizin viv ansam. Get nou lim nasional ki dir, "As one people, as one nation." Enn gran parol sa. Sir Seewoosagur toultan ti bizin linite dan ladiversite. E zordi kan ou trouve dan, avan, ou ti kree Equal Opportunities Commission, zisteman pou donn dimoun sans egal. Si ou pena sans egal, enn pei pa kapav progrese. Ou bizin, kouma nou dir, get the best and the brightest in the right place. Tan ki posib. Moris enn pei konplike, li pa toultan posib. Me dan politik, mo le dir. Me bizin fer prev, bizin konpran ki vedir sans egal. Shivaji Maharaj ti fer prev de kouraz osi. Dan so politik ekonomik, li ti bizin met enn tax pou asire ki li kapav gagn ase pou li fer enn larme ki for e solid. Si ou lir lavi Shivaji Maharaj, ou pou konpran boukou kiksoz. Mo dir bann zenn sirtou lir. Ki vedir patriotism? Ki vedir angazman? Ki mo kone, nou kamarad, mo pa tro rod flat li, me kamarad Balraj, mo kone li travay san gagn nanye, hein? Volonter. E seki bien inportan, se perseverans. Dan lemond kot nou pe viv zordi, ou bizin konn persevere, me adapte anmemtan. Get la. Nou pe trouve ki pe arive dan Mwayen-Oryan. Enn lager ki finn deklare le 28 fevriye, hein. La, nou kone ki pe arive. La, nou pe trouve ki kapav lager la repran la. Me pou ena bann konsekans extraordiner pou lekonomi. Tou pei. Tou pou anba lao la. Pena okenn pei ki pou kapav dir li pa pou afekte. Ena pei finn met eta dirzans ekonomik deza. Nou pa'nn fer sa isi la. Me deza inn fer, bann lezot pei inn fer. Dan sertin pei, ena rasionnman. Lor manze, ena rasionnman la, dan sertin pei. Lor gaz, ena rasionnman. Lor lesans, ena rasionnman. Parfwa, mo osi pa kone dan ki paradi nou pe viv. Isi, pa kone tousala la. E nou enn ti pei. E nou inport tou nou manze, nou, hein. Tou zafer nou inporte mem nou. Pourtan nou enn pei agrikol, nou ti bizin kapav prodwir. Me nou pa prodwir nou. Pli fasil inporte. E seki nou konsome, nou inporte. Savedir nou pou ena bann konsekans. Parski tou vinn pli ser. Bann bato inn bloke, kouma ou kone. Pa pe vini, ena pe fer letour Lafrik di Sid. Savedir pe kout pli ser. Lasirans pou bann bato vinn pli ser, li pas sa konsomater li. Se poukwa tou zafer monte. E li andeor nou kontrol. Me nou bizin pran lexanp lor Shivaji. Pa bes lebra. Pas par bann pir moman, me pa bes lebra. Lot zour la, mo pe koz ek le minis zafer etranzer de Lenn, ki ti la. Li donn mwa so liv kado. Enn liv lor politik etranzer. E so dedikas andan, ou kone ki li dir? Li dir pena pir kiksoz ki ou les bann dimoun ki pa konpran nanye vinn gouvern ou. Enn gran koze sa. Nou bizin kapav sirmont nou bann difikilte. Dayer, mo fer ou rapel enn zafer. Boukou bann zenn pa pou kone sa. Ou kone dan lepok sok petrolie, dan lane 73, 72, 73, boukou difikilte nou gagne. Tou pri petrol ti monte radikalman. Me ki mem Moris inn survive. Ki manier nou resi transform nou lekonomi? Ena de dimoun ki'nn ed sa, Seewoosagur. Profeser Lim Fat ek José Ponsini. De Morisien, de patriot, ki zot inn diskite ansam ki manier pou fer transform nou lekonomi, fer EPZ, textil, e nou trouv bann alternativ pou nou kapav refer nou lekonomi. Nou bizin refer parey. Ena bann alternativ. Me nou bizin kone asize, kone pou kone travay ansam. Parski sa lager la kapav al pli long ki nou ti pe panse. Get la, ou kone Qatar ki'nn arive? Nou ti pe panse avan, pou mo fer enn vizit ofisiel Qatar, parski zot le mo vini. Zot interese amenn zot avion isi, nou, nou interese gagn gaz ar zot. Zot ena gaz, zot, plin. Dan enn kote, mo dir, komersie pa'nn ale. Parski tou so bann lizinn gaz inn kraze la. E pa enn zafer kapav repare zordi, dime, hein? Li pou pran letan. Se poukwa inportan pou kone kifwa Bondie inn fer mwa parle sa ler la. Get la, enn semenn, enn tipe plis ki enn semenn, mo ti al Congo, Brazzaville. Parski sa prezidan la, Nguesso ti invit mwa. Li deza rann nou servis. Gran servis li deza rann nou dan lepase. La mo pe koz ar li, brievman mo'nn koz ar li, dan banke, li ena petrol li, an abondans. Nou pe gagn led de Lenn pou nou bann prodwi petrolie. Me selman, pena heavy fuel, Indian Oil pa fer. Mangalore Petroleum ti pe fer, me gouvernman avan inn cancel kontra li. Nou pe koz ar li, mo dir, get enn kout, si to kapav donn nou enn tigit. Li dir, wi, mo pou donn twa. Parski pou lamitie ki mo ena pou Moris, pou twa, mo pou donn twa. Li pou avoy enn dimoun pou koz ar nou, pou gete ki manier pou fer. Me se bann kontak. Nou bizin pran tou bann dispozision neseser. Nou bizin fer nou lekonomi vinn pli rezilian ankor. Akoz samem nou bizin fer prev de solidarite. Se dan sa kontex sa, mazinn ou, ki mo pou al fer bidze la. Ou krwar mo pe tro kontan fer bidze la, la, mwa? Mo ti kapav pas enn lot dimoun. E la, ti pe dir. Me mo pa pas sa kan lepok difisil. Mo les lot dimoun la asiz lor la. Mwa, mo pa asiz lor la si bizin. Parski bizin kone ki manier pou regle. Fode pa touf lekonomi la osi. Nou bizin konn fer balans. Akoz sa ki nou bizin get bien ki manier pou fer pou kapav fer nou gouvernman vinn rezilian. Si mo gagn sa petrol de Congo la, e nou pou gagn de Lenn, li enn lavantaz pou nou. E mo konvinki, mwa, si nou met latet ansam, nou travay dan linite, nou fer, nou konpran, nou kapav ena nou bann diferans. Me la, nou ena bann danze divan. Danze la, li pa pou mwa, li pa pou X, li pa pou Y, li pou tou Morisien ki pe viv la. Nou bizin konn adapte e fer demars, trouv bann solision kot li difisil. Enn zour, mo rapel, Prezidan Kennedy ti dir, kifer nou pe al lor lalinn? Pa parski li fasil, se parski li difisil ki nou al laba. Mwa, toultan mo dir dimoun, pa swazir semin fasil, pena glwar dan fasilite. Dan difikilte ki ena glwar. Mo bizin dir ou enn zafer, parey kouma Shivaji Maharaj, ki ti respekte tou relizion, li inperatif ki nou pran konsians. Ou kone, zordi, mo bizin dir ou enn zafer, mo konn dimoun ki'nn kit Moris, inn al Dubai. Enn pei tre bien, Dubai. Me li pa donn nou nasionalite, hein, an pasan. Zordi, ena dimoun, mem etranze ki pe rod kit Dubai vinn Moris, ki fer? Zot realize Moris pena bom pe zet lor nou. Laba pe gagn bom. Pa ti atann ki pou gagn bom lor zot, pe gagne. Se poukwa mo dir ou, lavi inprevizib, nou bizin kone ki nou ena bann sans inik pou viv dan enn pei kouma Moris. Diversite kiltirel, reliziez, ena tou sa bann baryer, ofet se nou lafors. Ledikasion osi ena enn gran rol pou zwe, pou promouvwar sa viv ansam la. Mo bizin dir ou enn zafer. Mo pe reintrodwir seki mo ti fer avan, me aparaman mo trouv boukou dimoun pa realize. Mo ti kree enn proze ki apel NICE, pou civic education bann zenn. Mo ti pran bann zenn, inn fini fer zot HSC, pandan, mo krwar, 2 semenn, al fer bann kour. E kisannla mo ti amene pou fer kour? Si ou le aprann kondire, ou aprann ek enn sofer ki pa konn kondire la mem, be ki ou pou aprann? Mo ti fer enn militer vini depi Singapour pou antrenn nou bann zenn, pou konpran ki vedir disiplinn, ki vedir viv ansam, ki vedir respe pou vwazin, ki vedir pa gaspiyaz, pa zet kiksoz lor sime. Tousala ti pe montre zot. E bannla ti bien kontan, bann zenn, en. Kouma inn perdi eleksion, inn retourn Singapour, li ena so pei, li dir nou pa bizin sa, nou. Sa mo dir dimoun, pans bien kan zot vote. Bizin get ki manier enn pei pe progrese oubien nou pe rekile. Pou mwa, dan 10 an la, nou rekile, me nou pou kapav remonte. Sa, mo pe remet sa proze la, mo'nn fini pran kontak ek enn lot dimoun dan Singapour pou vinn train bann dimoun, e mo pou fer li diferaman. Mo pou sey fer li diferaman, mo dir li kan li vini, nou pou diskite, pou fer li enn tipe pli long, pou bann zenn kapav pli konpran ki bann vre valer, sirtou patriotism. Se koumsa ki nou kapav perdir nou linite e koezion sosial ki extrememan inportan. Avan mo termine, les mo swet zot tou enn Happy Shivaji Day, enn Happy Gujarat Day, enn Happy Maharashtra Day. Mersi.